Marjón þetta var heldur betur leikurinn í dag. Hafði streitt að loka sprettinum, hvernig svona síðist lið? Mín fyrstu viðbrögð? Herru, mín fyrstu viðbrögð bara virkilega ánægð með stíginn. Þetta ekkert auðvelt að hérna þó þau séu næstir eða þriðja næstir, ég veit það ekki. Það var þeir að berjast fyrir lífi sínum deildinni og komu dýri vitlausir til leiks. Og við vorum held ég undir einhverjum 18 stigum þegar mest var og voru stálheppnir að klára bara leikinn. Hvað gerist hjá okkur í fyrsta leiknum? Ég held að bara hef engin orð sko. Þetta var bara, kannski vorum við að taka leikinn frá króknum með okkur í fyrsta leiknum það. Vorum rosalega andlausir og þeir löbbuðu fram hjá okkur og hérna, það var ekkert líf í okkur. En sem betur fyrir það komu hérna strákar á bekknum sem björguðu leiknum fyrir okkur. Og svo Eysteinn og Addu og Ágúst sérstaklega. Og ég held að sé þeim að þakka að vinna að klóra í bakkanum og ná að vinna hann leik. Það var náttúrulega, þið virtust einhvern veginn á nokkrum tímapunktum vera svolítið að klára leikinn en þeir komu alltaf tilbaka og þannig að það var samt ekkert einfalt að sigla þessu heim að lokum. Nei, ég meina, þú veist, þetta eru flottir strákar í skalleikinni, meina þeir hafa Sitrik og frábæran Kana og svo hafa Magga og þetta er hættulegt lið þegar þeir hérna detti í gang og eins og segi, þeir fá alveg bara fínt, flott kredit frá okkur en sama skapi þá erum við held ég ekkert mjög ánægðir með spilamennsku okkar. Hvað tekur núna við ykkur, þetta er svona kannski bara frekar ósannfarandi síðustu frammistöðu? Já, við erum bara áfram að slípa liðið okkar, við erum búin að lenda í ýmsum áföllum meiðsluðum og sjá svo okkar jafn besti maður, hann er þetta eins og flesti vita búin að vera frá og kanna skiptið henni, við erum ennþá aðeins að mótast en við erum bjartsýnir og þetta kemur í lokum, það er ennþá nógu eftir.